wprowadził religię do szkół. To nie do 4 roku życia za łamanie praw pracowniczych. Protestujemy tutaj nie tylko przeciwko fanatykom prawicy. Protestujemy również przeciwko fanatykom i doktrynerom liberalizmu. Liberalizmu, który krzywdzi ludzi. Protestujemy przeciwko temu, że przez 16 lat mieliśmy do czynienia z wyzyskiem. I zgromadziliśmy się tutaj, ponieważ chcemy powiedzieć, nie jest tak, jak mówią niektórzy, że jest tylko zły Giertych, diabeł i dobrzy i oświeceni liberałowie. Między nimi wszystkimi jest cała Polska. Ludzi młodych, bezrobotnych, biednych. I tych ludzi my dzisiaj tu reprezentujemy. Mówimy wam, panowie, odejdźcie i nigdy nie wracajcie. Czy zwyciężymy? Dziś nie. Ale ta demonstracja jest początkiem czegoś, co niedaleko się udało. Gościmy tutaj dzisiaj człowieka z Francji, gdzie niemalże na naszych oczach niemożliwe stało się możliwe. Robotnicy szli we wspólnych marszach ze studentami i uczniami i tam wygrali. Nie dajmy się podzielić, bądźmy razem, zwyciężymy! Słyszeliśmy, że działacze komunistycznej partii Polski mieli problemy z policją, ponieważ podobno ich obecność tutaj jest sprzeczna z konstytucją. Proponuję, żeby policja dokładniej przeczytała konstytucję. Bonjour à tous. En France, nous avons connu un mouvement contre la précarité de plus de 2 mois. We Francji mieliśmy potężny ruch, który trwał ponad 2 miesiące przeciwko zatrudnianiu młodych ludzi na niepewnych warunkach. Avec une grève de la quasi-totalité des universités et le blocage de près de 1000 lycées. Z strajkiem, który objął praktycznie wszystkie uniwersytety i pikietami strajkowymi, które zablokowały ponad 1000 liceów. Et nous avons connu 2 manifestations historiques de 3 millions de personnes en une semaine. I w ciągu jednego tygodnia we Francji mieliśmy okazję widzieć w skali całego kraju w ciągu 2 dni, 2 różnych dni po 3 miliony demonstrantów na ulicach. La pression du mouvement de la jeunesse, le plus grand mouvement de la jeunesse depuis mai 68 en France, et la menace d'une grève générale des travailleurs ont fait céder un gouvernement qui jusqu'à maintenant semblait inébranlable. Ruch młodzieży, największy ruch młodzieży francuskiej od maja 68 roku i groźba strajku powszechnego, którą groził ruch związkowy, grozili robotnicy popierający młodzież, spowodowały, że rząd musiał pęknąć i musiał ustąpić, chociaż początkowo zajmował nieugiętą postawę wobec tego ruchu. Nous avons imposé le retrait du contrat première embauche, un contrat qui aurait permis au patronat de licencier les jeunes de moins de 26 ans à n'importe quel moment, sans aucun motif, pendant les 2 ans suivant l'embauche. Nous avons obtenu le retrait de ce satané contrat première embauche. Żeśmy uzyskaliśmy wycofanie przez rząd rzeczy, która była niesłychanie groźna, a mianowicie tak zwanego kontraktu pierwsza praca, który pozwalał każdego młodego człowieka do 26 roku życia zwolnić w ciągu 2 lat jego zatrudnienia, zwolnić w każdej chwili bez żadnych warunków i bez żadnego wypowiedzenia przewidzianego przez kodeks pracy. Le gouvernement voulait même
généraliser le contrat première embauche à l'ensemble des salariés et mettre fin au CDI, eh ben nous l'avons empêché de faire cela. Rząd chciał, poczynając od tego kontraktu pierwsza praca dla młodzieży, rozszerzyć następnie ten kontrakt na ogół pracowników i wszystkich ich zmusić do takiej niewolniczej pracy. Zablokowaliśmy to i uderzyliśmy bardzo mocno w umowy na czas określony. Et donc nous avons mis fin à une mesure qui est emblématique de la politique du gouvernement, une politique entièrement au service du patronat et dont l'objectif est de détruire tous les droits sociaux et démocratiques que nous avons conquis depuis des dizaines d'années. Żeśmy zablokowali to, co miało być symbolem generalnej, wielkiej reformy liberalnej stosunków pracy. Zablokowaliśmy coś, co miało doprowadzić do zniszczenia wszystkich zdobyczy socjalnych świata pracy, które uzyskaliśmy we Francji w wyniku walk w ciągu dziesięcioleci. C'est la première victoire que nous obtenons depuis plus de 10 ans. Et donc la première conclusion de notre mouvement, c'est quelque chose de très simple mais de très important, c'est que la lutte paye. Co to pokazuje? To pokazuje, że walka popłaca. Et donc, il y a trois autres grandes leçons qu'on peut tirer de notre mouvement et je vais rapidement les énumérer. La première de ces leçons, ce qui nous a permis de gagner, c'est la grève avec piquet, la grève avec blocage. Są trzy lekcje tego naszego ruchu, którymi chcę się z wami podzielić. Pierwsza to jest to, że nasz ruch młodzieżowy rozwinął się dzięki strajkom na uczelniach i dzięki pikietom strajkowym w liceach. C'est grâce à ces blocages que les étudiants, les lycéens les plus mobilisés ont pu entraîner tous les autres et ont pu dégager des forces pour étendre le mouvement. I te strajki, pikiety strajkowe pozwoliły rozszerzyć ruch, który zaczął się od stosunkowo niewielkich sił i który zmobilizował ogromne masy młodzieży francuskiej. Et c'est ce qui m'amène à la deuxième grande leçon de ce mouvement-là. C'est en se tournant consciemment et activement vers les travailleurs que les jeunes ont créé un mouvement de cette ampleur. A druga lekcja to jest taka, że wygraliśmy również dzięki temu, że ruch młodzieżowy zwrócił się świadomie, wolontarystycznie, z wielką inicjatywą w stosunku do świata pracy, do robotników, do pracowników i związków zawodowych, wzywając ich na pomoc. Nous avons pris contact avec des syndicalistes combatifs dans les entreprises. Nous avons organisé avec eux des distributions de tracts. Nous avons organisé avec eux des assemblées générales communes. Żeśmy nawiązali na początku przede wszystkim kontakt z tymi wszystkimi związkowcami, którzy są najbardziej bojowi. Wciągnęliśmy ich w nasze zgromadzenia, walne zgromadzenia młodzieżowe. Zorganizowaliśmy z nimi walne zgromadzenia przed zakładami pracy. Wciągnęliśmy ich w masowy kolportaż ulotek wśród robotników. Nous avons même organisé en commun avec certains salariés dans certaines entreprises le blocage de quelques entreprises. Et nous avons surtout appelé à des dates communes de grève et de manifestations nationales. Żeśmy również doprowadzili do tego, że część związkowców zablokowała również pikietami strajkowymi swoje zakłady pracy, ale przede wszystkim tośmy osiągnęli to, żeśmy wciągnęli związki zawodowe do wspólnych działań, do wspólnej koordynacji ogólnokrajowej, młodzieżowej i związkowej i do wspólnych wystąpień ulicznych. Et c'est ce lien entre les jeunes et les travailleurs qui a donné toute sa puissance au mouvement. I to była rzecz o znaczeniu decydującym. Młodzież razem ze światem pracy. Et la dernière leçon de ce mouvement, c'est le rôle vital de l'auto-organisation. Nous avons organisé des assemblées générales regroupant l'ensemble des jeunes dans toutes les universités et dans tous les lycées. I wreszcie trzecia lekcja to samoorganizacja ruchu młodzieżowego, walne zgromadzenia uczestników tego ruchu wszędzie, we wszystkich uniwersytetach, we wszystkich liceach i na wszystkich poziomach, w miastach, w regionach i również ich delegatów w skali krajowej. Dans ces assemblées générales, chaque université, chaque ville décidait de ses propres actions, d'une part, et d'autre part, nous avons élu chaque semaine des délégués
dans chaque université, dans chaque lycée, et nous avons formé une coordination nationale de l'ensemble des élus, de tous les jeunes mobilisés. I te koordynacja krajowa składająca się z delegatów strajkujących uniwersytetów i strajkujących liceów kierowała tym ruchem, składała się z demokratycznie wybranych delegatów, którzy sami decydowali o tym, jak prowadzić tę walkę. Et c'est grâce à cette coordination-là que nous avons pu définir notre propre stratégie, et c'est cette stratégie qui nous a permis... Wszędzie na świecie jesteśmy świadkami tego samego. Wszędzie ataki na prawa pracownicze młodzieży, tych, którzy wchodzą na rynek pracy. Dans les différents pays, en réalité, sont les partis du seul et même combat, le combat pour la justice sociale, pour les droits des jeunes et des travailleurs. Je vous remercie. Wszędzie chodzi o to, żeby rozwinąć walkę o prawa młodzieży, próbuje się o prawa pracownicze młodzieży, o prawa świata pracy, robotników, Daj mu spokój. przeciwko neoliberalizmowi. Dziękuję. Bardzo dzielnie, która za to oberwała. Inicjatywa uczniowska. Nie zajmujemy żadnego stanowiska w sprawach gospodarczych, ani za, ani przeciw pomysłom socjalnym. Natomiast jesteśmy tutaj z wami. Jesteśmy tutaj z wami, żeby pokazać, że nie zgadzamy się na indoktrynację w szkole. Na żadną indoktrynację. Prawicową, lewicową, religijną. Chcemy wolnych szkół, gdzie każdy może wyrażać takie poglądy, jakie tylko mu się podobają. Wolne szkoły, religia do kościoła. Ministrem edukacji został Roman Giertych, człowiek odpowiedzialny za reaktywację Młodzieży Wszechpolskiej. Młodzieży Wszechpolskiej, faszyzującej organizacji o poglądach skrajnie nacjonalistycznych. Nie możemy się zgodzić, aby tak człowiek prowadził naszą edukację, aby taki człowiek decydował o tym, co się będzie działo w szkołach, aby ustanawiał Instytut Wychowania i inne tego typu rzeczy. Mówimy temu wszystkiemu nie. Jedyną formą dialogu, na jaką zdobył się Romek, było nasłanie na nas policji. Zostaliśmy brutalnie spacyfikowani. Za to tylko, że wyrażaliśmy to, co myślimy o nim. Temu także mówimy nie. Żadna demonstracja nie jest nielegalna. Jesteśmy z wami i razem uda nam się wygonić faszystów z rządu. Nawet jeżeli nie jesteście ze wszystkich z wami, to my jesteśmy pod każdym względem z wami. Bara od szkoły, brunatne matoły. A teraz kolejna poszkodowana grupa, która stanowi połowę społeczeństwa. Czyli o kobietach będzie. Porozumienie Kobiet 8 marca, Julia Kubisa. Cześć, witam wszystkich. Chciałabym powiedzieć tak, ten rząd, który jest teraz, jest bardzo łatwo krytykować, bo ten rząd to naprawdę nic dobrego. Ale jeśli chodzi o kobiety, to szczerze mówiąc żaden rząd w Polsce się nigdy nie popisał. I od lat, od wielu kadencji, poprzez wszystkie rządy, czy to z lewicy, czy z prawicy, kobietom odbiera się prawo, które we wszystkich krajach europejskich jest prawem podstawowym. To jest prawo do legalnej i bezpiecznej aborcji. To jest prawo do taniej i bezpiecznej antykoncepcji. W Polsce sytuacja kobiet jest dramatyczna. I nawet kobiety, które mają legalne prawo do tego, żeby aborcję przeprowadzić, muszą dochodzić swojego prawa w sądzie. I to nawet nie w Polsce, tylko w Strasburgu. Ten rząd chce iść dalej, jeśli chodzi o pognębienie kobiet. Chce wprowadzić bardzo populistyczne zmiany w kodeksie pracy, które tylko pozornie pomogą kobietom. Tak naprawdę chce wymieść kobiety z rynku pracy. Chce je wepchnąć w szarą strefę i chce je zamknąć w domach. A polskie kobiety to nie maszynki do robienia żołnierzy. Chciałam powiedzieć w imieniu Porozumienia Kobiet 8 marca, czas skończyć
z polskim piekłem kobiet. Teraz oddaję głos przedstawicielowi CKL-a Piotrowi Trzewskiemu. Roman Giertych to człowiek wielkiej wizji. Wielkiej wizji. Szkoda, że paranoicznej. Paranoicznej. Bo paranoikiem jest człowiek, który wszystkich swoich przeciwników sprowadza do miana lobby narkomańskiego, lobby pedofilskiego i dla swoich politycznych celów wypowiada podobne głupoty. O tym, jak wygląda nauczanie patriotyzmu według endecji, według skrajnej prawicy, wie każdy, kto choć trochę zna historię Polski. Nauczanie patriotyzmu przez endecję zawsze było równoznaczne z tworzeniem łamistrajków, którzy w imię jedności narodowej byli w stanie występować przeciwko ludziom walczącym o własne prawa w pracy. Było jednoznaczne z tworzeniem szowinistów i skrajnych nacjonalistów. Mówimy nie takiemu patriotycznemu wychowaniu. Mówimy nie endeckiej indoktrynacji w szkołach. Ale dzisiaj występujemy nie tylko przeciwko szkole Romana Giertycha. Dzisiaj jesteśmy również przeciw szkole proponowanej przez Adama Michnika i neoliberałów, ponieważ dla nas propaganda neoliberalna, propaganda wolnorynkowa, mówiąca, że najważniejszą rzeczą jest pieniądz, nie jest żadną alternatywą dla propagandy szowinistycznej, endeckiej i nacjonalistycznej. Pamiętajmy, że Giertych jest właśnie bękartem Michnika, bękartem wszystkich tych neoliberałów, którzy także chcieliby zniszczyć publiczne szkolnictwo. Chcieliby, żeby oświata była płatna. Mówimy nie. Mówimy, że dzisiaj walczymy o szkołę nie tylko świecką, ale również powszechną i bezpłatną. Walczymy o szkołę, w której uczniowie będą poznawać podstawy oddolnej demokracji, samorządności, społecznego myślenia i samoorganizowania się. Nie chcemy ani Giertycha, ani Michnika, ani Balcerowicza. Nie dla neoliberalizmu, nie dla endecji, nie dla nacjonalizmu. Właściwie nikogo nie chcemy z tych, co są w Sejmie. Nie ma co ich wymieniać. Teraz przekazuję głos Adrianowi Zandbergowi z Młodych Socjalistów. I będzie to ostatnie przemówienie i ruszamy wreszcie. Giertych myśli, że jest sprytny. Myśli, że teraz, kiedy będzie używać słów, które w tym kraju źle się nie kojarzą, ludzie będą przymykać oczy na to, skąd przyszedł i na jego realną działalność. Roman Giertych mówi, że będzie uczyć patriotyzmu, a my jesteśmy tu po to, żeby zapytać, jakiego patriotyzmu? Czy patriotyzmu tych łysych osiłków, którzy parę tygodni temu wsadzili nóż w plecy działacza antyfaszystowskiego? Czy patriotyzmu młodzieży wszechpolskiej sprzed wojny, który był przesiągnięty antysemityzmem, nienawiścią do obcych? Takiego patriotyzmu na pewno chciałby uczyć Roman Giertych, ale takiego patriotyzmu nie chce większość tego społeczeństwa. Ale to, że jesteśmy dzisiaj w tak szerokim gronie, dlatego że obok studentów, obok uczniów są dziś związkowcy, są dziś działacze społeczni, to także dlatego, że my dzisiaj, tutaj, dobrze rozumiemy, że Roman Giertych nie wziął się znikąd. Bo polityka skrajnej prawicy to jest polityka, która wyrasta na poczuciu beznadziei, która wyrasta na biedzie, która wyrasta na poszukiwaniu winnego, tego, co stało się z życiem większości ludzi mieszkających w tym kraju, winnego bezrobocia, winnego nędzy. I my wiemy, że jeżeli naprawdę chcemy walczyć z Giertychem i jego podgolonymi towarzyszami partyjnymi, to jedyna droga to zbudować sprawiedliwość społeczną w tym kraju. To spowodować, że szkoła była nie tylko wolna światopoglądowo, ale też wolna, bo bezpłatna i dostępna naprawdę dla wszystkich. My wiemy, że droga do złamania skrajnej prawicy w Polsce
Droga do złamania konserwatyzmu to walka o prawa społeczne i walka o równość. Równość także bezprzymiotnikową. Roman Giertych myśli, że protesty siwe wygasną, bo przychodzi lato. Ale jak patrzę tutaj na ten kosz sztandarów związkowych, uczniowskich, młodzieżowych, to myślę, że z powodzeniem możemy mu powiedzieć: Romanie Giertych, Kazimierzu Marcinkiewiczu, przygotowywujcie się na naprawdę gorącą jesień! I bardzo proszę o przyłączenie się reszty naszych wspaniałych przyjaciół, których witam. Nowej lewicy, jeszcze kogoś nie dostrzegłem, to proszę mi wybaczyć. Na platformę zapraszam Darka Skrzypczaka. To transparent. Tak. Transparent proszę do przodu 10 metrów zrobić miejsce dla inicjatywy uczniowskiej. Jeszcze 5 metrów do przodu. Krzysztof Łomądzia. Co? Marcin Sarnawski. Nienawidzę tych pojedynczych, którym nie podoba się porządek. Ja ich potrafię przystosować. Ja kocham zamykać im gęby. Faszystowska świnia! Roman Giertych! Faszystowska świnia! Roman Giertych! Faszystowska świnia!
Liberalizm, patologia! Liberalizm, patologia! Liberalizm, patologia! Liberalizm, patologia! Nasza Polska jest laicka! Nasza Polska jest laicka! Nasza Polska jest laicka! Zaczynanie! Uciekaj! Romanie! Komitet zaczynanie! Uciekaj! Romanie! Komitet zaczynanie! Romanie! Komitet zaczynanie!